Eyomoiso, eyomoiso, chibesa chia mama county momanyete nechinke. Omo MC oyuno nabeke eke eborehole Sombogo. Omo MC oyuno otebire iga iga mobwati mache. Namache naro obogima. Bono onye county government inche nabo ngo save chibesa enke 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 ekiagera nkobekerani chiaisana manyete mong'eti besa. Bono onye county government tekoreta amache in in 8 months inche nkoreta ande egesima kiane. Lakini ritang'ani ombachi arike ebudget ekiagera mbarabwo babwate chibesa chinyinge, omo deputy governor abatebi iga iga moreterwe amache. Abasacha bagosinywa omokungu oyo iga koreta amache. Gose naki abagaka baito? Abagaka ninwe ebinto biaito ekero tokobarareta tokoigwa buya. Gose naki chisweetheart? Mosiberie omogaka esati arabe siga abagaka baino. Abang'ina sika omogaka, mwaigure? Mokorora omogaka gakonya komoramora taraigota, toramorugera, toramoa endagera. Ilikuwa barabara yenu, lakini nikasaidia hawa watu, na bado nitakuja niirudie kwa sababu hii imeharibika kidogo. Mimi nimeweka barabara na nimeweka stima. Mimi naomba aye omodeputy gavana ntiga nkwane ekegusii tindaite abande baigo. Inche naretire epaara, naretire omorero. Aye egento gioka ntaete okonye, naende okwane na gavana oito Simba Arati, motebie abanto aba ebakogenda chikilomita inye gochia kobucha amache. Koranche baretere amache, batweke, batweke baruserie amache, baretere amache gocha. Abanto aba bachandekire emiaka emenge. Inche riria narenge goeta nabatebetie kobaretera ande amache, lakini ntaete mbaretere amache goetera ecounty yaito ya Kisii County. Kindly talk to the governor, he is a friend, tell him that we need water here kwa sababu hawa watu wanaenda 4 kilometers kwenda kuchukua maji kule chini. Kwa hivyo tunaomba tu borehole, ukiwasaidia hiyo, hawa watu watapatia gavana Simba Arati kura zote, si ndio? Si wakileta maji mtapatia gavana kura vile mtanipatia kura na mtapatia William Ruto kura. Pitisha namna hii, pitisha namna hii, pitisha namna hii, pitisha namna hii. Deputy Governor, karibu.